Keén asó Rohingya báiyain? Acá gorí beggín bála asó. Alhamdulillah, añí bála así, onorár dua borkote. Tóile aijja onorálla eggúa bicí useful eggúa video loi házir óilam. E video mazé añára aijja saiyúm de eggúa software babote. Tóile añára keéngorí lock diyum software ot. Keéngorí añárár software mazé lock diyum, añárár fúañijja fúañijja nozane fán gorí aré. Dóro, esátolla aññí lock, mobáilor mazé lock di, tóile añár fúañijja fúañijja zane aññí lock ki di dé yían. Tóile íte íba kúli aré ki saáfila, beggín saáfila. Tóile aijja añára saiyúm de íbar mazé ki diyum de, password sára lock diyum de, ze honó uggúa software mazé, mani tíai táibo. Kissú nogoríbo de, onorá practically deháiyum, onorá dekíba. Tóile onorá zodi video bála, añár YouTube channel gore subscribe goríba. Ar face asé de bell icon no sip di rakíba, erimma aró interesting video, technical video zodi onoráttu faito mone hoó de óile, incállah onorá faiba. Cúde onoráttu ki gorá foribó de, subscribe gorí dhákottu bell icon no sibi rakíba, incállah, ar uggúa like diba zodi bála lage óile. Tóile añára cúza zaigói. Tóile app óilde ibá yá. Keynote hoiyaré uggúa app asé de, app ibá. Añára hottú link aññí description or mazé software ibár link diyum, onorá tuiyó download gorí faribán. Tóile añára cúru gorí, ibá dhúki sai, keéngorí keéngorí aré giya de diyan, lock de diyan. Tóile añára Keynote asé de yián diya, e Keynote ibár mazé yá sip diyum. Tóile ibár mazé sip di, yián de next or mazé sip diyum. Tóile next ot sip diyaré, tóile yiántun hoódde tuáñr set volume key pattern. Tóile tuáñr side ottu tuñí abas hom de bairó doggó naiya. Tóile zibá nisottú asé, key down hoiyaré asé de ibá eriya. Toi ibár mazé sip diba, tuñí ekbar, duibar, tinbar. Tóile aññí ibár mazé tinbar sip di, tarfor yián de next uiththé de, next or mazé ki di, sip di. Tóile ibá confirm gorá foribó abar. Re-enter your pattern. Tóile tuñí abar dhúko tuáñr pattern zibá lock dór ibár mazé. Tóile ki hoódde, tuáñttú yián confirm gorá foribó de, tuñí ziyó de ibá ki óde óde óiye naki no, yián tuáñttú confirm gorá foribó de yián mazé yá. Tóile añára confirm gorí, ek, dui, tin. Tóile tin no de confirm ói giyé, tóile yián de confirm leká asé de, confirm yián mazé sip diyum. Tóile yián mazé sip dile yián de hoódde, if you forget your volume key pattern, press and hold lock screen for 10 seconds and answer the security question. Tóile yián de select question. Tóile añára select question mazé dhúkkum. Select question mazé dhúki, yiántu ki diyum, hon ekkán eçé zedún option asé yá. Tóile ettú ekkán option añára basí loiyum. Tóile aññí loidde ki buli hoilé, aññí ekkán basí loi. What is your father's middle name? Tuáñr bafor mazor nam ki, yián hoddé riya, tóile aññí yián loiyí. Tóile aññí ki di, MD diyum. Na, aññí Hussein dir. Hussein. Hussein di. Tóile Hussein di añáráttu back zai, kintu back zai. Tóile yiántu ki diyum, ibá óilde kiyólla buli hoilé, tuáñr zibá kuddí óiba zodi fore zorgói buli hoilé, tuñí yiántu nam ziyán leikkó yián diyaré ki gorí faribá, kúli faribá. Tóile next, next asé, next or mazé sip diyum. Next or mazé sip di. Tarfore enti uggúa OK goijjó asé só, ar uggúa zibá lal asé, lal button uggúa asé. Tóile ibá añáráttu ki gorí diya foribó, enable gorí diya foribó. Tóile yiántu hoñór dhúkkum, grant hoiyaré leká asé, grant yiánor mazé dhúkkum. Tóile yián di OK diyum. Tóile yián hoódde from the next screen, click on Keynote and enable use access. Tóile yiánor mazé ki diyum, añára sip diyum. Sip diyaré góli, tóile yiánor mazé góllum. Tóile yián ekká ete hotón deri goríbo, yián di software in aite, yián di ki aibó de software. Tóile añára software ze tinnú aiccé, só AppLock, Cashbuddy, to Keynote. Tóile añára yiántu kiyót dhúkkum? Keynote or mazé dhúkkum. Keynote zibá asé, ibár mazé dhúkkum. Tóile ibá ki gorí diyum? Allow access to the use record. Tóile mazé allow gorí dito hoódde tuáñr, e Keynote ore allow gorí don hoódde. Tarfore record goríbolla. Tóile añára yiántu ki diyum? On gorí diyum. Off accíl de yián ki gorí di? On gorí di. To on gorí di baade añára keén goijjum? Fissá niyoli zaiyum bái. Fissá niyoli, tóile fissá niyoli zaiyum bái bere. Fissá niyoliyaré, tarfore yián di back, finish, finish leká dekkó né kunor mazé, finish yián mazé sip diyum. Tarfore yián mazé sip diyar fore yián lock. Tóile añára ki gorí diyum? kúli felaiyum, lock. F lock ibá kúli felaiyum. Tóile kúliyaré yián di note hoiyaré ekkán leká giyé, tuáñra onorá yián mazé lekíyo faribá. Ziyán mone hoó yián lekíyo faribá. Tóile yián añára keén goijjúm? Software, añáráttu zodi software mazé zodi ibá kuthíba dito mone hoó dóile, nisor button ibá diyaré añára ziín oçé tinnó dilam, tóile iín eçé ki diya foribó? Eçé yó diya foribó. Tóile soó, ek, dui, tin. Tinnó aññí sip di, sip diyar fore yián aigiyói. Te yián aái baade, tóile ontú zodi ekkuare software ziín asé, beggín yiánte aái zaibói, tóile yiánte ekkán aite cómoi ór aigiyói. Ibá on gorí diba, on gorí di baade onoráttu ki gorá foribó? Ki gorá foribó buli hoilé, yiántun honó, ze honó uggúa giyar mazé, ze honó uggúa software mazé, foittók uggúa software mazé onorá ki di faribá? Kuthíba di faribá. Tóile yiánte añára hoçé dhúkkum, tote uggúa app or mazé aññí tala dir. Tóile ibár mazé sip diyum, tala uggúa asé dé, ibár mazé sip diyum. Tóile añára ibár mazé tala asé dé mazé sip di baade keén goijjí, black, black asé dé, black or mazé sip diyum. Black or mazé sip di añára yián di transparent hoiyaré ekkán leká asé dé, yián or mazé sip diyum, transparent yián or mazé sip diyum. Tóile yián mazé sip di yián apps ibá, album apps zibá asé, ibá ki óiye, lock ói giyói. Tóile añára yá zai saiyum dé hoçé, ibá zeéttu lock ói giyói, yá ibár mazé dhúki saiyum. Ibá ór ki na noó yián saiyum. Tóile añáráttu baáire aigiyói, tóile aññí software hode giya dilam dé, app lock ibá di, volume lock ibá, tóile ibár mazé dhúkkum, ete albums apps ibár mazé aññí ki di, volume lock ibá di. Tóile añáttu mone raká foribó ki buli hoilé, zibá añáráttu abas homai dé baáire dé asé, zibá loiyaré homai, íba loiyaré diya foribó. Uoror góloi noó, nisor góloi diya foribó. Tóile yián mone rakíba. Toi ar album ibár mazé dhúkkum, albums or mazé dhúkki. Tóile soó, eçé lorai no farir. Nolorer, dekkóne tíya táikke mobile hang ói giyé, fani táikke. Nolorer kissú. Dekkóne yá? Tóile abar aññí zibá loiyaré kuthí ibá tinbar sip diyum. Ekbar, duibar, tinbar. Yá lorer, dekkóne? Tóile añárar aziya video óilde eddúr. Onoráttu zodi video bála lage dé óile share goríba. Maincé sai fare fán, maincór ufokar dhúke fán, e video share goríba. Ar subscribe goríba, face asé dé bell icon no sip di rakíba, onoráttu erma video sárile motto onorár hañsé za fán. Ar bála lage dé óile e video uggúa like goríba. Toi acá gorí beggín bála asó. Tóile assalamu alaikum wa rahmatullahi.